se Aifric Fáilte stachan sagad Tús Maith bhreanim scéal léamh dit seo Seachain de Bhrístín. Is sinne ho na knaserí om blanéad even knas. An rud is fearr sa chrinne lin, fa bhríste daite das. Is breálinn bheithanéireann sa tóir Bhrístíní. Is se míle úriad, ná picnic Cristíní. I gcorcaig nó a limnach dúinn, in nuide I géirí. Níl rairc dawn is deisiolin, ná Bhrístíní, yippee! Éadaí gala, fohéadaí gala míne, éadaí gala, ag dása an líne, nicarí nu, fa Bhrístí a bú. Is mailim glas, is mailim bui, is mailim darug, is mailim gorm, achas an Bhrístín brachas fearr fad, chun sé skete míní orm. Bhrístíní, vamó go dú. Bhrístíní, jedó ó bhó. Hána mar ón blanéad knas, ní ó Venus, ná ó Mars, níl bhain ach méiseáil tamil le de Bhrístín is do rárs. Nicarí nu, Bhrístíní a bú. Ca Bhrístín de chuigan, ca Bhrístín de lámh, ca Bhrístín is tú ag etalt, ag re, ag léamh, ag snámh. Suas, is an nuas an Bhrístín, nach Bhrístín an nechar, ach sais éigen trampolin. Céad de drawers, anna? Madra éigent grána. Mahas oldet nacha, ach knasere soch dána. Nicarí nu, Bhrístíní a bú. Ó, banatí, tehamís go léir. Tá súlagam nach vacasí sin, ig ilú suas sa spéir. An bhfuil blád a Bhrístín, an bhfuil an bláisiún go das. Tá, mar bhí sa gimmert leis, de chara le meas ó chnas. Slán fóilín.